Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó axɔ́súzángbe azǎn 7gɔ́ ɖo nǔxwasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin, ɖó mi ná ɖo gbe vovo dó wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́ ɖɔ jí ɖó xomɛsin mɔ̌hunkɔtɔn ka ná gbɔ ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ suúlu ɔ́ kpódó hwɛsɔ́kɛmɛ kpó ɔ́, é ná ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ sín alɔ mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖibla kpé mɛɖé ɖo égbé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn wǎn yíyí mitɔn ɔ́, é ka ná nyí wǎn yíyí bó ná ɖó nukɔn yiyi. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a jǎ bló, bó jɛ bɔ é nyí akwɛ́ sín nǔ wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú we, bɔ a ka bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, a nǎ mɔ yí. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔkíko awǎjijɛ é ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó malín malín mɛ din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a ma ɖó nukún ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ǎ, é wɛ a nǎ nyí mimɔtɔ́, bó ka ná nyí nǔ ɖagbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ǎ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ ali énɛ́ ɔ́ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó wlí bo nú azɔ̌ towe, má ma a nǎ wɔn nǔ gěgé, bɔ énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe ɔ́, wǔvɛ́ ná tíin ɖ'é mɛ nú we. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Nǔ ɖokpó ɖé mi ka ná tunwun kpowun ɔ́, é ɖɔ jí ɖó ní hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖó asú alǒ bó ɖɔ a ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ɔ́, é ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖibla kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn kpó mi kpó ɔ́, fífá ná nɔ mi tɛ́ntin dandan ján wɛ. Planète e ka ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná ɖibla dó wǔvɛ́ kpɛɖé lanmɛ nú mi ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bɔ nǔ e ma xɔ akwɛ́ ǎ, mi ná yi xɔ axivɛ́nu tɔn. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ ɖésú sín ali jí ɔ́, ayi towe ní ɖo te, bónú nǔ ɖěbǔ a jǎ kanbyɔ́, alǒ nǔ ɖěbǔ a jǎ ɖe axi tɔn, alǒ nǔ ɖěbǔ ɖě a jǎ ɖɔ xá mɛɖé ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú ɖěe a nǎ ɖɔ xó gbɔn bó ná bɔ xó towe ná jɛ jí nú mɛ ɔ́, é wɛ a nǎ nyí ɖiɖɔtɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ka ɖɔ émí ná dɔn kɔndókpɔ́ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Planète Vénus ɔ́, é ɖo yɛ alɔgɔ́ nú mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ wɛ, bɔ nǔ e ná nyí mitɔn ɔ́, bó ɖɔ wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi ná ɖibla nyí mimɔtɔ́. Bó ka ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ kpó akwɛ́ kpó ɖo égbé. É ma nyɔ́ bló è nǎ xomɛ ɖu bó ná yí akwɛ́ ɖo mɛ sí, é ma nyɔ́ bló è nǎ jɛ ajo dó mɛ, é ma lɛ́ nyɔ́ bló ǎ, akwɛ́ e è nǎ ɖɔ émí ná nya nú mɛ ɔ́, yǐyí tɔn ɔ́, è sɔ́ ná yí ɖo kpíkpé tɔn ǎ. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mɛ bɔ nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé nú mɛ, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ azɔ̌ mitɔn sín ali jí ɖésú ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔkíko ɔ́ wɛ ná nyí ɖaxó nú mi bɔ mi ná dó mɔ client alǒ azɔ̌ mitɔn ná ɖó nukɔn yiyi. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná ɖibla zɔ́n bɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɖo égbé, hǔn ayixa mitɔn ní ɖo te. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bǐbló gbé ɔ́, a nǐ sɔ́ wǎn yíyí ɖó tají, bó ka tunwun ɖɔ jí wǎn yíyí ɔ́ é ná zɔ́n bɔ émí ɖésú ɔ́, émí ná dó mɔ émíɖée mɛ. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ nyɔ́ akwɛ́ zán, ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dó wǔvɛ́ kpɛɖé lanmɛ nú we. Amɔ̌, ayi towe ɖo te ján wɛ ɔ́, a nǎ cɔ́ hwɛɖée bɔ akwɛ́zínzán towe ɔ́, é kún ná nyí akwɛ́zínzán wutuwutu ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu sín akpáxwé ɖésú, ahannunu sín akpáxwé ɖésú ɔ́, è ma zɛ xwé wú ó, è ma zán ahan káká bó yi mlɔ́ mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, hwɛ mɛ e ɖo linyɔ́ nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú we azɔ̌ towe sín akpáxwé. Mɛ e kpó hwɛ kpó ka ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ ní sɔ́ yě ylɔ́ nǔ ná, bónú nǔ e jɛ xá mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, a nǐ ná ɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó jizán ɖé din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná sɛkpɔ́ mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó fífá wɛ mǐ mɔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán, économie ɔ́ è nǐ bló ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó gǎn towe hɛn ná bló nǔ gbɔ, hwɛ ná tunwun ɖě a nǎ ɖɔ gbɔn bɔ é ma ná nyí mɛ ma sí ǎ, é wɛ ná nyí ɖaxó nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó émí ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mi ɖo égbé ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, Ɖɔ planète Vénus éyɛ́ ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖésú ɔ́, é ɖo xwé gbe jínjɔ́n nú é ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé wɛ, bɔ é ka wá xwé mɛɖé tɔn gbe ɔ́, wǎnyíyí ɔ́, é nɔ sɛkpɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn wɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɔ́, a ka si lɛ́ vɔ́ tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu kpɛɖé ɔ́, ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, é ná kpɔ́n te nú we. Má ma a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ a ma ná bɛ́ dó ǎ, bɔ é ka ná nyí wǔvɛ́ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ sɔ́, bó mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ ɔ́ ná yá yi nukɔn nú émí ɔ́, é kún ná cí te ɖě a ba gbɔn ó. Hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu kpɛɖé ɖo azɔ̌ sín ali jí ɖɔ mǐ ɖe nɛ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí hɔnkéklě ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mi ná ɖo ganjí ɖo nǔkíko awǎjijɛ mɛ ɖo dandan ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí wɛ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bǐbló gbé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó è mɔ we ɖo fí din, è nǎ mɔ we ɖo fí ɖě, è mɔ we kpó mɛ ɖě kpó égbé, è nǎ mɔ we kpó mɛ ɖě kpó, mɛ a nǎ zé ɖ'é mɛ a kún sɔ́ ná lɛ́ vɔ́ wá tunwun ó. Nú mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a ja akwɛ́ zán gbé ɔ́, pɛ́pɛ́pɛ́ ayi towe nɔ ɖɔ xó jɔ xó nú we, amɔ̌ égbé a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má ma a nǎ jɛ axɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖě a ba gbɔn ɔ́, amɔ̌ a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe kɔn, bɔ suúlu ɔ́ wɛ a nǎ ɖó, bó ka ná tunwun ayi ɖě a nǎ sɔ́ ná, bónú nǔ e ba a ɖe a nǎ nyí mimɔtɔ́ ɖo azɔ̌ towe sín ali jí. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, planète e ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó é kún ná dɔn wǔvɛ́ ɖě kún wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin égbé ó. É lɛ́ nyɔ́ wá nǔkíko ɔ́ ná tín nú mi. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖo Sagittaire nyí wɛ ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ we sín nǔ wɛ ná ɖo ayi towe mɛ, bɔ ɖě a nǎ nyí sísɔ́tɔ́ ɔ́, a kún sɔ́ ná lɛ́ vɔ́ wá ja tuntun gbé ó. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, éyɛ́ sɔ́ é ná gɔ́ alɔ nú we bɔ a ma nyɔ́ bló ǎ, nǔ e a nǎ zán kléwún, akwɛ́ e a nǎ zán kléwún, a nǎ yi zán gěgé tɔn. Hǔn ayi towe ní ɖo te ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ ná sukpɔ́. É kún ka nyí énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ è nǎ jó mɛɖé dó ó, è nǎ lɛ́ cí te ɖó mɛɖé wú, bónú azɔ̌ ní ɖó nukɔn yiyi. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, fífá nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ɖo dandan mɛ nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bǐbló gbé ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwɛ kpó asú towe kpó, alo hwɛ kpó asi towe kpó ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ nyí ɖě mi ná se miɖée sín gbe, ɖě mi ná ɖo gbejí nú miɖée gbɔn ɔ́, é wɛ ná nyí linlin mitɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú ɖě alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ ma ɖo hwlɛndó jí ó, a nǐ lɛ́ vɔ́ jɛ mɛ bǐ xwíí. Có mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe ná tín nú we ɖo égbé, ɖó hwevɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú we bɔ akwɛ́ ɖó nukún a ɖe a nǎ mɔ, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ényí ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe ɔ́ sín ɖagbe ná tín nú we ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Má ma nǔ e nyí hwevɔ́, nǔ e nyí sun, nǔ e nyí lɛ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě ɖo ganjí bó ná wa ɖagbe nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka ɖo sinkɔntɔ́ nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, planète Saturne ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná dɔn fífá wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú ǎ, planète énɛ́ ɔ́, é ka lɛ́ ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú hwɛ ɖésú bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖě ná nyí towe ɔ́, a nǎ nyí kpíkpétɔ́. Planète Pluton ɔ́, éyɛ́ ɖésú ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú we, bɔ ɖagbe ná tín nú we, ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ e a sɔ́ lě bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ, nǔ e a ɖo linlɛ́n wɛ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí a nǎ kpé wú bǐblótɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ a nǐ ka bló dɛ̌dɛ̌ kpó xomɛsinsin kpó, ɖó planète Neptune éyɛ́ ɔ́, é ná dó xomɛsin xomɛ nú we. Hǔn xó wɛ a nǎ ɖɔ, nǔ e a nǎ wa, afɔ e a nǎ ɖe ɔ́, a nǐ nyɔ́ ɖe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka ɖo hweví nyi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, planète Saturne ɖokpó ɔ́ wá fí, bó ɖo ɖiɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ná tín nú mi. Có ɔ́, hwɛ mɛ ma ka ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná ɖɔ xó jɔ xó nú émí. Mɔ̌ jɛ́n hwɛ ɖésú gbɛtɔ́, a nǎ ɖɔ xó jɔ xó n'i bɔ mi ná se miɖée sín gbe ɔ́ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ta ɖagbe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖó ta ɖagbe ɖo égbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖé a nǎ bló kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è nǐ vɛ́ nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán. Planète Jupiter ɔ́, éyɛ́ ka ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ azɔ̌ mitɔn ná ɖó nukɔn yi, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Amɔ̌ ní nǔ cikɔ nú mɛ ɔ́, è nǐ gbɔjɛ kpɛɖé bó lɛ́ vɔ́ bɛ́, énɛ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. É ná cɛ nú mi.